Rwy'n gweithio fel fferyllydd yn Rhys, ac mae pobl yn dal i ddod mewn i'r siop yn sôn am fy nhad naill ai fel athro ysgol neu fel arweinydd côr meibion Treorchy. Erbyn heddiw mae oedran aelodau côr meibion yn weddol hŷn yn ei 60au fel gyfartaledd. Pryd hynny roedd yn iau, llawer yn ei 20au. Roedd yn nhad yn mynnu disgybliaeth, ac roedd yn erfyn i'r côr gwneud ei gorau glas bob tro. Os nad oeddent, doedd e ddim yn araf yn dweud wrthynt, ond cyn diwedd yr ymarfer, buasai'n ein clodfori mwyn iddynt ddod i'r ymarfer nesaf yn tymer da. Dyna seicoleg roedd yn ei defnyddio. Roedd yn awyddus i bobl cael yr hyder i geisio. Yn aml defnyddiodd yr dywediad Almaeneg einmal is keinmal, sydd wedi ei cyfieithu rwy'n credu mae'r tro cyntaf ddim yn cyfrif. Hefyd, roedd yn hoff iawn o ddweud os mae rhywbeth gwerth ei wneud, mae'n werth wneud yn amherffaith. Rydw i wedi defnyddio yr egwyddor yma yn fy mywyd fy hunan wrth geisio peidio a fod yn ofnus i drio bethau newydd. Roedd yn nhad yn teipio ac yn argraffu holl gerddoriaeth y côr yn tonig soffa, yn wneud hyn ar liwt ei hunan. Mis yn ôl, priododd fy mab, ac un o uchelbwyntiau y gwasanaeth roedd parti o fechgyn yn canu trefniant fy nhad o Nant y Mynydd. Roedd yn achlysur wefreiddiol.